Yeah, thank you everyone. Thank you for waiting for this session. This is a very important conclusion panel as we already have a long day to go and we also almost finished by sharing the learning and key takeaways for all of you. Global Compact Network Thailand, today we have a session that drives through the innovation of learning together. So today, my name is Thayapon Krititayawut, Executive Director from the Global Compact Network Thailand. I would like to introduce our key speakers, two of you here, and also introduce about the session. First of all, would like to say thank you and welcome Kun Ladapon Kunikakon. She has over 15 years experience of the greenhouse gas mitigation project developments in Southeast Asia, and she has also helped in her organization on the progress for the development of executive various project types. During the scope of work, he also drives through the innovation on renewable energies, energy efficiency, the waste handling, and also community-based projects. Welcome, Kun Ladapon. And also, we also have our expert in the panel together, Dr. Chandra Sirovi. He is the Deputy of the Executive Director of the Regional Community Forestry Training Center of the Asia and the Pacific (RCOPS). He also based in Bangkok. However, he has rich experience over 25 years in the South and Southeast Asia on developing policy and applying the research in particular, talk about the forest management, documenting the traditional knowledge of the system together with conserving the biodiversity. So this is a very important time together that we would like to move on the topic to discuss about what should be the deliverable of the company that can contribute on reducing the biodiversity loss and any of the key learning in terms of the conducive environment. May I invite Mr. Chandra first? Could you please talk about the brief overview of your organization and also giving the example of the activities, investment, or anything that we could support on the sustainable development and biodiversity? Please, the floor is yours. Thank you, Kuntanya. Thank you very much for that kind introduction, and I'm really pleased to be here. I really feel privileged to be part of this important gathering and sharing process that is very, very relevant and very timely. If I may, I would like to share my presentation, very brief presentation about what RCOPS is all about and what are our activities and how we can really contribute. So let me just share the screen first. This is, you can see my screen? Yes, perfectly, please. Yes, from your side, there's a little bit echo, Kuntanya, but I hope you are able to hear me properly, yeah? Okay, wonderful. RCOPS stands for Regional Community Forestry Training Center for Asia and Pacific, and therefore you see the title of Community Forestry in my presentation, using community forestry to build the resilience to climate change mitigation and adaptation. Very briefly to give you about the what RCOPS is all about, we as an organization believe in a future where people live equitably and sustainably in and beside healthy and resilient forest. And when we say resilient forest, that means the biodiverse forest, which is rich in biodiversity as well. That is where the resiliency can be ensured. We have been working in the region for more than 35 years now. We started in 1987, and we take a long-term approach, a long-term landscape-based approach in our program development, program delivery, which is aimed to help the local communities secure their land and resource rights, stop deforestation, build alternative livelihoods to the local communities who depend on the forest for their day-to-day needs, achieve gender equality, one of the important aspects of forestry management, and biodiversity conservation as well, and combating the climate change challenges in the region here. We operate in 7 countries. These are our focal countries here, basically in the Asia Pacific region, which cover 5 Mekong countries, and Indonesia and Nepal in South Asia. So we, as I said, we have been working in this region for more than 35 years.
And we have a strong relationship, trusting relationship at all levels with different stakeholders. And we are the only non-profit of our kind in the Asia Pacific region, which has been working on the capacity development on community forestry, sustainable forest management in the region here. This slide is very much, shows our influence and partnership, which extend from local level to the ASEAN level to the multicultural, multilateral institutions, government and local community. You can see all kinds of stakeholders that we work with donors, with the academic institutions, private sector for sure, which is one of the important topic for discussion today, civil society, governments, local committees, practitioners, researchers, and international and national forestry and environment development organizations. So this is kind of, our influence, our reach in the region here, and not only in the Asia Pacific region, but even at the global level. Whatever program activities that we deliver, they are all intended or objectively aligned with contributing to the sustainable development goals of the United Nations. So we help our countries and communities to achieve sustainable development goals for poverty, hunger, environment protection, climate change, and gender equity. So our entry point to all these, achieving all these targets or goals is the community forestry. Just to give you a sense of community forestry in the region here, we, in last 2 to 3 years, basically, there has been a increment in the community forestry area. The forest which is being managed by the local communities, they are the owner of those resources. They have the rights to use the resources the way they want. So we have been supporting this kind of process of, giving more rights, more authorities, more, management rights to local communities. About 7.3 million households are currently involved in managing the community forest area in the Asia Pacific region. And this diagram shows that there are more than 50% increase in the community forest area since 2018. This data which I'm presenting here is a little bit kind of old data, but I'm sure there is, the increment is much more than that by now, when we are in 2022. We work in 10 landscapes. So landscape are basically our priority areas where we operate our program and project activities. So in our 7 focal countries, these are our landscape. If you see this picture here, so we have 2 landscape in Nepal, Sacred Himalayan landscape, and Eastern Chure Tarai landscape. 2 landscape in Myanmar, Inle Lake in Dauna Tanasarim. In Thailand, we have Nan in northern Thailand, our landscape in Thailand. In Nam Pui is our landscape in Lao PDR. And in Vietnam, we have 2 landscapes, Nean and Quang Nam. And in Cambodia, we have Pelang, and in Indonesia, South Sulawesi. So these are our priority landscape where we try to, consolidate our program and project activities and try to ensure that we are able to improve the livelihood of local communities, protect the forests, reduce the deforestation, and enhance the biodiversity in the region here. What we offer is, thousands of communities that want to fight climate change with you. With you means with all the stakeholders that we work with. The diagram which I showed out there includes the private sector. We have a strong trust of communities, governments, civil societies, and companies. Our experience of working for more than 3 decades here has been really instrumental in building that trust with all kinds of stakeholders that we work with. We have MOUs signed with all our partner governments in the 7 focal countries. So that really is an added advantage. We have our teams on the ground basically working in those 7 countries. Relationships at all levels, as I mentioned earlier. Expertise and innovative solutions to community forest management as a whole, climate change mitigation, gender equity, community-based enterprise development, and also translating global agenda to the local context. What happens in many times, all these global level discussion like those COP, Conference of Parties, or CCC, or Biodiversity Conservation COP happen at the higher level, but not necessarily whatever is discussed on those high level meetings is always translated to the local committees. So we try to synthesize, simplify those discussions and bring it to the community level so that they are better aware of what their roles and responsibilities and rights are in the context of ongoing global discourse on climate change or biodiversity conservation,
or landscape restoration or other environmental related discussions. Capacity building of partner organizations to access finances and use them efficiently. This is one of the important area of our intervention because we see there has been more and more focus being given to give more resources directly to the local communities, indigenous people, but not necessarily all these indigenous communities and local people are basically ready to receive those finances, use them efficiently and effectively. And that's where we come into the picture in terms of building the capacity of these partner organizations to make sure that those finances are accessed. They know where they can access the finances from and how to use them efficiently and effectively. And community forestry is as one of the effective nature-based solutions. That is what we strongly believe, and we try to, basically inculcate that in our all program and project activities, that, community forestry definitely is one of the, we might assume that this nature-based solution discussion is fairly recent, but, this is something which community groups have been doing for ages, in fact, through their different ways of managing these forests traditionally. One of the examples I would like to give you how we are basically doing the landscape restoration activities, which also ultimately leads to the biodiversity conservation. This is an example from Nan landscape in northern Thailand. One of the programs that we call is Trees for All. This is an innovative tool for promoting forest landscape restoration. Nan, as we know, one of the highly degraded landscape and, has been facing a lot of challenges, a lot of attention being given to, restore those degraded areas. Our job is, we have started this Trees for All program through a crowdfunding initiative. So we invited donations from different individual donors, organizations, private sectors, and all interested in restoring the landscape or, interested in promoting the environmental conservation, so we have initiated this, this initiative just a few months back. And our role is to facilitate the connection with the private sector to help incentivize tree planting and long-term landscape management of Nan landscape, which is basically ultimately local communities will be involved in this initiative. Local farmers are involved in the initiative. Therefore, they are the main custodian of, managing those planted forests basically. And also at the same time responding to the livelihood development and restoration of ecosystem services, because these species that we are trying to, using them to restore the landscape are multi-purpose tree species. They are not monoculture kind of species, but they are multicultural, multi-purpose species, which can also help, also supporting the livelihood of the local communities. Our target is to plant at least 10,000 trees in 100 rai or 16 hectares of forest with 100 farmers in the landscape. And also at the same time, supporting microcredit and tree sponsorship that is helping to generate the resources that will help to close the gap for smallholders so that the viable model of forest landscape management or restoration can compete economically with existing land uses, which are not always necessarily very, very land sustainable practices because they are dominated by the monoculture crops or monoculture tree species. But we are trying to, as I said, try to diversify those plantations, and at the same time also building the resilience of ecosystem itself, basically against any kind of climate change threat. Tree planting is progressing, and changing on ecosystem and livelihood will be participatory monitored. Whatever we are doing, it's all online monitoring will be initiated, so we can know if you are one of the donors, then which is the where your money is going, how the tree that you supported by contributing, for example, 100 baht per tree, that is the contribution that we are expecting. So how your contribution is really helping to grow the tree. You can really monitor your tree in terms of how it is growing and what is its survival rate. And also we have that system also in place. So this is a very unique initiative that we have taken as one of the initiative to restore the degraded landscape and also support the biodiversity conservation with support from all the key interested participants and stakeholders. The entry point that, in fact, particularly in the context of private sector engagement, that we help in de-risking investment for the private sector. How do we do that? Is by building the capacity of the private sector players, linking them with the governments, facilitating their networking with the local communities, and having those agreements, working agreements between three parties or two parties.
securing supply chains, ensuring that they are private sector are receiving the raw material on time, supply of raw material on time, and also formalizing the tenure rights for local communities, because this is one of the crucial point. In fact, if the tenure rights are not secured, then the supply chain will get disrupted. There won't be any secured supply of raw material. Safeguarding interest of local communities and indigenous people. There are a lot of challenges we see when private sector get involved. They may not always be aware of what kind of interest local communities have, what kind of challenges they have. So we also try to ensure that local communities' interests are safeguarded. Landscape restoration, I already spoken about, giving example from NAN. Transforming conflict into collaboration. Many cases we have seen that when private sector comes into the play or doing any activities on the ground, we have seen protests by the local communities, by the, maybe the government also has some concerns, some challenges. So we try to work with all the parties and try to see how do we transform those conflicts into collaborations through capacity building activities, through mediation kind of role. Strengthening forest governance, that's one of the strongest areas that we work with, by building the capacity of civil society organizations, NGOs, local communities, government itself, the private sector to improve the forest governance. Combating illegal activities, that's one of the challenges of the private sector. In fact, if they are putting their money in a particular initiative, and if these illegal activities continues, then their investment may not be really very rewarding for them. They might lose money. So that's another area that we work with. And developing inclusive forest-based business for women and other marginalized groups. That's one of the important areas where we really promote participation of women and marginalized group in our program activities. So this is a very brief presentation about what we do, what kind of areas that we work with, and what are our approaches and how do we really involve private sector and other players into our program and project activities. So happy to answer any question if you have further. Thank you. Thank you, Dr. Chandra. We already have learned from your learnings about reducing the biodiversity loss and also learning through the terms of the conducive of the environments. We also very happy now today that we have learned a lot on your recommendation about improving not only the livelihood from the people, but this work is also good drive on the mainstream on gender in the forest management and conservation. Let's be moving on to the South Pole. We also have learned a lot about the consultation on the waste handling and community-based project. Now, what should be the next step of the company if you like to do more investment on the biodiversity or any other opportunities? Please, the floor is yours, Kun Ladaporn. ขอบพระคุณค่ะคุณธัญญาขออนุญาตแชร์สไลด์สักครู่นะคะพอจะเห็นสไลด์อยู่ใช่ไหมคะ Yes, I can see that. I think. Yes. Yes. Thank you so much, Dr. Chandra. ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณทางผู้จัดงานนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมเสวนาในครั้งนี้ก็อยากจะขออนุญาตแนะนำเซาท์โพลนิดนึงอะค่ะในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่งานของทางเซาท์โพลนะคะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาการลดก๊าซเรือนกระจกรวมไปถึงงานที่เกี่ยวข้องทางด้านทำยังไงเราจะร่วมกันต่อสู้ภาวะโลกร้อนในปัจจุบันเนี่ยค่ะทำยังไงถึงจะเกิด initiative หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆแล้วก็ drive ในตัว financing เพื่อให้โครงการเหล่านั้นมันเกิดขึ้นได้ในอนาคตอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้ทำมาอยู่ตลอดระยะเวลา15 ปีที่ผ่านมานะคะทีนี้ธุรกิจหลักๆของ South Pole ค่ะเราแบ่งงานของเราอยู่เป็นทั้งหมด3ด้านด้วยกันนะคะด้านแรกก็คือจะเกี่ยวข้องกับทางด้าน Climate Solution งานทางด้านนี้ค่ะเราทำงานร่วมกับผู้ประกอบการเพื่อที่จะดูว่าเราจะตั้งเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกเพื่อให้บรรลุตัว Net Zero Target อะไรยังไงได้บ้างซึ่งมันก็มีขั้นตอนมีกระบวนการมี roadmap ต่างๆที่เราจะต้องมีการทำร่วมกันไปอะค่ะงานด้านที่2ก็จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาการลดก๊าซเรือนกระจกเราเรียกว่า Climate Project อะค่ะงานด้านนี้น่าจะได้คุ้นชินกับเทอมที่เรียกว่า Carbon Credit กันอยู่แล้วอะค่ะทีนี้โครงการที่เราทำอยู่เนี่ยเราก็พยายามที่จะพัฒนาโครงการเพื่อที่จะทำยังไงเพื่อที่จะได้ออกตัว Carbon Credit ที่มี High Quality หรือว่ามี
คุณภาพที่ดีจริงๆซึ่งส่งผลกับกิจกรรมการลดก๊าซเรือนกระจกไม่ใช่แค่ในรูปแบบของตัว emission reduction หรือ carbon credit เท่านั้นแต่ว่ามันจะต้องให้เกิดผลพลอยได้อื่นๆตามมาทั้งในบริบทที่เรียกว่าสังคมเศรษฐกิจแล้วก็สิ่งแวดล้อมตลอดจนรวมไปถึง biodiversity ซึ่งเป็นหนึ่งในหัวข้อหนึ่งที่เราพยายามมุ่งเน้นอยู่ในปัจจุบันนะคะงานด้านสุดท้ายก็เป็นงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของ climate investment ซึ่งเราก็พร้อมที่จะเป็นตัวกลางนะคะในการจัดสรรเงินทุนทำยังไงให้เทคโนโลยีใหม่ๆกิจกรรมโครงการลดก๊าซเรือนกระจกใหม่ๆที่มันยังต้องการเงินทุนเงินสนับสนุนซัพพอร์ตเนี่ยให้มันเติบโตไปได้ตัวนี้เราก็มีงานด้านนี้เพื่อที่ให้งานส่งเสริมเกี่ยวกับการลดโลกร้อนพวกนี้ค่ะมันเกิดขึ้นได้ค่ะเพราะว่าเนื่องจากสิ่งที่เราทำมาอยู่ตลอดทั้ง15ปีอะค่ะเราก็พยายามที่จะแสดงออกให้เห็นว่า Impact ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมียังไงบ้างตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราทำพัฒนาโครงการที่เกี่ยวข้องกับการลดก๊าซเรือนกระจกมากกว่า 1,000 โครงการเนี่ยค่ะเราพยายามจะแสดงออกมาให้เห็นเป็นตัวเลขจะเห็นว่างานที่เกิดขึ้นจากโครงการลักษณะนี้มันทำให้เกิดการจ้างงานเนี่ยมากกว่าร้อยตำแหน่งมากกว่า 100,000 ตำแหน่งแล้วนะคะในปัจจุบันรวมไปถึงมันส่งให้ผลให้เกิดกับพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่อนุรักษ์ทางด้านป่าไม้แล้วก็เพิ่มพื้นที่ป่าเนี่ยมากกว่า2 ล้านเฮกแตร์อยู่เป็นปัจจุบันแล้วก็แน่นอนนะคะตัวเบเนฟิตที่เกิดขึ้นนี่ก็คือมันจะรู้สึกว่าตัวเลขเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณมากกว่า100 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์ที่ลดได้อยู่ในปัจจุบันนะคะแล้วก็จะเห็นว่า Impact ที่เกิดขึ้นเนี่ยโครงการเหล่านี้มันทำให้เกิดการสร้างรายได้แล้วมันเกิด monetization ทำให้เกิดการหมุนเวียนทางด้านการเงินขึ้นเนี่ยค่ะจากโครงการเนี่ยเป็นจำนวนตัวเลขมากกว่า2 trillion USD ดอลลาร์เนี่ยนะคะค่ะSouth Pole Office นะคะของเราก็แทบสาขากระจายไปทั่วโลกอยู่นะปัจจุบันนี้ก็ขออนุญาตไปคร่าวๆเร็วๆแล้วกันนะคะด้วยการที่การพัฒนาโครงการลักษณะนี้งานด้านนี้แหละค่ะเราทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนตั้งแต่ Public Sector Private Sector International Organization เราทำงานร่วมกับทุกคนนะคะเพราะว่างานการลดก๊าซการลดภาวะโลกร้อนเนี่ยมันทำด้วยคนใดคนหนึ่งไม่ได้อยู่แล้วมันต้องร่วมด้วยช่วยกันในทุกๆภาคส่วนนะคะทีนี้เพราะสิ่งที่เราทำอยู่อะค่ะโดยเฉพาะโครงการที่เกี่ยวข้องกับ Climate Project หรือการพัฒนาโครงการลดก๊าซเรือนกระจกเนี่ยเวลาเราทำโครงการเนี่ยมันไม่ใช่แค่ประเมินตัวเลขออกมาว่าคุณลดก๊าซเรือนกระจกได้เท่านั้นเท่านี้ตามนะคะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราจะต้องดูผลพลอยได้ที่เกิดขึ้นจากโครงการว่ามันมีโคเบเนฟิตอะไรเกิดขึ้นได้บ้างโดยเฉพาะบริบทนี้ที่เราพูดถึงกันอยู่เลยตอนนี้ก็คือมันมีเบเนฟิตยังไงบ้างที่ส่งผลกับความหลากหลายทางชีวภาพหรือ biodiversity ซึ่งประเด็นนี้ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญที่ทุกๆภาคส่วนจะต้องเล็งเห็นแล้วก็ให้ความสำคัญกับกิจกรรมที่เราทำอยู่อะค่ะในส่วนของ product certification ที่เราทำอยู่นะคะจะเห็นว่าเราทำงานร่วมกับตัว certification ทั้งในระดับสากลแล้วก็ในระดับประเทศถ้าในระดับ international standard ถ้าที่ทุกท่านทราบดีกันอยู่ก็จะมีตัว gold standard เบอร์ราถ้าในฝั่งของประเทศไทยก็เป็นที่รู้จักดีอะค่ะก็เป็นสแตนดาร์ดที่พัฒนาขึ้นโดยองค์การก๊าซเรือนกระจกของประเทศไทยหรือองค์กรนะคะ T-World อันนี้ก็คือเพื่อให้เกิดการลดก๊าซเรือนกระจกในประเทศไทยนั่นหมายความว่าคุณก็สามารถพัฒนาโครงการผ่านมาตรฐานของประเทศเราได้เช่นกันค่ะส่วน Product ที่เราทำอยู่ปัจจุบันนะคะก็จะแบ่งเป็น2 อย่างด้วยกันก็คือเป็น Carbon Credit ก็ขึ้นอยู่กับประเภทออกมาว่ามันออกมาจากสแตนดาร์ดไหนก็จะมีหลากหลายประเภทนอกเหนือจากนั้นก็จะมี Renewable Energy Certificate หรือที่เรียกว่า EAC ก็จะมีหลายผลิตภัณฑ์ด้วยกันที่เราทำอยู่ตอนนี้ค่ะทีนี้เนื่องจากว่าในบริบทของความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับงานที่เราทำอยู่โดยเฉพาะโครงการที่เกี่ยวข้องกับทางด้านภาคป่าไม้หรือว่า nature based solution ที่เราทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะคะเราก็พยายามที่จะแสดงออกมาให้เห็นว่ามันก็จะมีอยู่4 กลุ่มโครงการประเภทหลักๆที่เราทำอยู่ก็จะเป็นโครงการการปลูกป่าบ้างการชะลอการลดไม้การชะลอการทำลายพื้นที่ป่าไม้หรือว่าที่เรียกว่าโครงการเรสนะคะแล้วก็โครงการทางด้านภาคการเกษตรรวมถึงการจัดการพื้นที่ดินนะคะปัจจุบันเราก็พัฒนาโครงการมากกว่า100 โครงการด้วยกันก็จะขออนุญาตแนะนำคร่าวๆเร็วๆแล้วกันนะคะถ้าโครงการที่เป็นเกี่ยวข้องกับทางโครงการปลูกป่าค่ะที่เราทำอยู่ก็จะส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งลาตินอเมริกาแล้วก็ฝั่งเซาท์แอฟริกาเป็นหลักอันนี้ก็ที่เราทำอยู่ส่วนโครงการที่เกี่ยวข้องกับเรสหรือโครงการที่เป็นการ
ลดการตัดไม้หรือลดพื้นที่ทำลายป่าไม้อะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ค่ะก็จะเป็นทั้งในฝั่งโคลัมเบียแล้วก็ที่ฝั่งเซาท์แอฟริกาก็จะเป็นโครงการพวกนี้อยู่ซึ่งโครงการลักษณะนี้ค่ะเราร่วมงานทั้งในกลุ่ม NGO แล้วก็องค์กรที่ต้องการเพื่อเห็นผลที่ต้องการเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ให้มันเกิดขึ้นโดยด่วนนะคะถ้าในภาคพื้น Southeast Asia ของเราตอนนี้ค่ะสิ่งที่เราทำอยู่ก็จะมีโครงการที่ฝั่งอินโดนีเซียก็จะเป็นโครงการเรสในพื้นที่ที่เป็นเกาะบอร์เนียวหรือเป็นส่วนที่อยู่ในบริเวณใกล้ๆกับเวสต์คาลิมันตันเซ็นทรัลคาลิมันตันแล้วก็มีอีกหนึ่งโครงการที่เวียดนามที่กำลังเริ่มต้นแล้วก็มีการพัฒนาโครงการร่วมกับเจ้าของพื้นที่อยู่นะคะช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วง initial stage เป็นช่วงเริ่มต้นอยู่สำหรับcase study ที่อยากจะนำมาเสนอแล้วก็แนะนำให้ทุกท่านดูเพื่อให้มันเกี่ยวข้องกับบริบททางด้าน biodiversity ในปัจจุบันนี้ค่ะเพราะว่าเราจะเห็นว่าเวลาเราพัฒนาโครงการก๊าซเรือนกระจกหรือโครงการคาร์บอนเครดิตเนี่ย impact ที่เราดูอยู่มันไม่ใช่แค่ตัว volume ของ emission reduction เท่านั้นแต่คุณต้องมองไปถึงตัวผลพลอยได้ตัว co-benefit ที่เกิดขึ้นนะคะจะเห็นว่าตัว SDG goal เนี่ยถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญทีเดียวนะคะที่ช่วยให้เราดูว่าประเมินดูว่าโครงการของเราเนี่ยมันส่งผลดีผลเสียยังไงบ้างโดยที่เราจะต้องประเมินตาม SDG ทั้งหมดเนี่ยค่ะว่ากิจกรรมที่เราทำอยู่เนี่ยมันสอดคล้องอะไรยังไงบ้างอย่างเช่นตัวอย่างนี้ค่ะเป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูพื้นที่อนุรักษ์ป่าไม้ในเวสต์คาลิมันตันนะคะซึ่งเราทำงานร่วมกับ private sector ซึ่งเขาได้รับสัมปทานที่ได้มีการจัดสรรพื้นที่แล้วก็ได้มีการจัดตั้งกิจกรรมโครงการร่วมกับชุมชนเพื่อที่จะทำให้เกิดการฟื้นฟูพื้นที่ป่าไม้รวมไปถึงได้มีการทำกิจกรรมที่เรียกว่าตัวว่าสมาร์ทเนี่ยค่ะหรือสมาร์ทตัว monitoring reporting tool ตัวนี้เพื่อที่จะติดตามประเมินพื้นที่ป่าไม้อยู่เนี่ยมันเพิ่มมันลดยังไงมันไม่ควรจะลดมันควรจะเพิ่มอันนี้ก็คือไอเดียสำคัญและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็ได้มีการทำประเมินดูว่าถ้าเกิดเราจะมีการติดตามความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยมันจะต้องมีเครื่องมือกลไกอะไรยังไงบ้างตัวนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งซึ่งเราพยายามจะส่งเสริมให้เกิดขึ้นภายในพื้นที่โครงการนั้นโครงการถัดมานะคะอันนี้ก็เป็นอีกโครงการอีกประเภทหนึ่งที่เราพยายามจัดสรรเงินสนับสนุนผ่านทางในรูปแบบของกองทุนที่เรียกว่า Landscape Resilience Fund นะคะกองทุนเนี้ยเราได้มีการร่วมมือทั้ง Public Sector Private Sector ซึ่งก็จะมีทั้งหน่วยงาน GEF Private Sector ก็จะมีกลุ่มลูกค้า Channel อะค่ะแล้วก็มีองค์กร NGO ก็คือ WWF เราเอาเงินมาร่วมลงทุนร่วมลงขันกันนะคะว่าอย่างนั้นเองแล้วก็เพื่อจัดตั้งกองทุนขึ้นมาเพื่อจะสนับสนุนให้กลุ่มเกษตรกรหรือกลุ่ม SME อะค่ะทำยังไงให้เขามีการพัฒนากิจกรรมพื้นที่การเกษตรของเราเนี่ยให้มันเติบโตไปได้อย่างยั่งยืนแล้วก็ได้มีการส่งเสริมธุรกิจการจ้างงานการทำธุรกิจโดยเฉพาะกลุ่ม SME อะค่ะหรือกลุ่มเกษตรกรรายย่อยเนี่ยทำยังไงให้เขาพัฒนาธุรกิจของเขาโดยการให้มีการกู้ยืมด้วยดอกเบี้ยที่ต่ำแต่ทีเนี้ยค่ะการที่ให้คุณกู้ยืมเงินนั่นหมายความว่าคุณจะต้องทำให้มันเกิดขึ้นถ้าทำให้มันเกิดขึ้นผลพลอยได้มันเป็นยังไงนั่นหมายความว่าเขาก็ต้องมีการรายงานความคืบหน้าผลที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมที่ชาวบ้านหรือกลุ่มเกษตรกรที่ทำอยู่ก็ขออนุญาตเล่าคร่าวๆเบื้องต้นเพียงเท่านี้ค่ะในสิ่งที่เซาโคทำอยู่ค่ะ Thank you so much for the example of the local Thai and also outside Thailand. We also would like to look forward for more example of the overwhelm of the evidence but in Thailand, right? Dr. Chandra, we also looking forward that your expertise and your base in Thailand would also help implement the company policies in the country. My next question would be linked to the future as a business aspiration for the conservation target. We have heard about the word 30 by 30. To have a reserve of the lands and the ocean at least 30% by the year 2030. If you like to have any recommendation for business that we can contribute to the opportunity for the future, please advise us. And we have a side comments together from our participants about avoid the greenwashing. If you may recommend some activity that the company would avoid themselves to be greenwashing, please provide perspective on those to inquiry, please. The same, if Kun Ladaporn would like to share anything, please feel free. So may I go ahead with that first? Okay. Well, I think that is
This 30 by 30 is, as we know, this target of protecting 30% of land and 30% of sea biodiversity area by 2030. That's very, very ambitious targets. One of the, contribution of the role, significant role of the private sector in achieving this ambitious target will be the financing, supporting the finance to achieve those targets, because we can set the target, but if we do not have sufficient resources, achieving those targets is going to be very, very challenging. So I think financing is one of the important area that we think that it's important. Second is some of these conservation initiatives need much more stronger inputs in terms of the technological support. If you really want to monitor the biodiversity conservation, the effort that we are putting, how those efforts are actually yielding the results in terms of whether this is really leading to protection of the species or protection of the forest area. Also, that is where I think we need to, another area that we really see that this investment in improving the technology, and how do you enhance the access of technology to the local communities even, because sometimes if those technologies are being applied by the experts and those high profile researchers and things like that, those technologies prove very expensive. But if those can be simplified and capacity of local communities can be built to the extent that they are able to apply those technologies, the cost will reduce significantly. One of the simple examples that I can give you from my work in India, we still have, in fact, it's called biodiversity register. So in each village, the village group or villagers will have their own biodiversity register, because they know their area better than me or better than anyone else. They know that what species are growing in that area. But that register, that process is very much still manual. Can that be converted into some kind of much more digital, much more accurate way of doing it, and linking that with the central level database, whether at the district level or the provincial level or the national level? So I think some of these initiatives are very, very useful in terms of simplifying the technology, allowing the access to technology to local level, and minimizing the cost of using those technologies. That's the second point. Third point, if these biodiversity conservation initiatives can be linked with the income generation for the local communities, that's, if the local communities are still struggling for their day-to-day need, for them priority is to have their evening meal. I mean, whatever lecture you give to them, the biodiversity is important, this is important, that's important. But if they go hungry, they are not going to listen to you anyway. So how do you really link the biodiversity conservation with the livelihood generation, with the local level enterprise development through ecotourism kind of activities, or a particular product that comes from the forest which is sustainably harvested, and then you are able to provide the market to the local community members. So these are some of the areas, because some numbers I was just looking into the potential of the biodiversity which is there at the moment, which has been estimated at $300 to $500 million basically, and which can provide job to about 30 million people can get the job from the biodiversity conservation. So why not invest in the biodiversity conservation and target it to the local communities, local improvement and all, because most of the biodiversity that we see today is in the rural areas. And that's where these local people are residing, the indigenous communities are residing basically. And, they have this, enormous amount of knowledge about their area or the biodiversity, what kind of species grow, in which season, what species can be harvested. So tap on that knowledge, provide them the technology access, provide them the income generation opportunities, link them with the market, build their capacity so that they are able to negotiate their position with the market players rather than, okay? So these are some of the initiatives which I see where private sector can definitely play a role. I saw one comment which was perhaps from the previous speaker, how can we, what are our thoughts on the greenwashing issues in Thailand? I think this greenwashing issue is not an issue only for Thailand. I think it is issue everywhere, okay? And there are, in the name of doing better for the environmental conservation, there are companies who are also using this as an excuse to actually showcase that they are doing good for the environment.
But I think what I have seen for last few years, the trend is changing now. I mean, there are 10 years back, if you see, perhaps not so many private sector was actually coming forth, but now there are more and more private sector which are coming forth in terms of genuinely contributing for the environment cause, and we should definitely appreciate that. There are other areas which we really see where this greenwashing issue actually come into play is that the CSR activity which has been there for ages, I mean, that's this corporate social responsibility, and then a lot of private sector do a lot of things under CSR in the name of CSR, and which may not be always helping the biodiversity, helping the environment and all. So I think private sector really need to move beyond CSR now. This is the time that they should actually move beyond CSR and bring some more, genuine intention, interest in actually contributing to these kind of things. And on the policy side, government has to be more stringent in terms of avoiding these kind of greenwashing incidences or cases that concern, which is very, very genuine concern, in fact. So that's it from my side. Thank you. Thank you. We already have a clear on the knowledge that how could the government help the private sector together to have a clear commitment to make the significant upfront of the investment in the biodiversity. Kunladapon, if you like, you may add some point. We have one last minute remain, please. Yes, thank you so much, Panya. I think I am pretty much agree with Dr. Chandra here. So ก็อยากจะขอเสริมนิดนึงเนาะกันนะคะในบริบทในเรื่องของการมีส่วนร่วมของภาคเอกชนนะคะเข้าใจว่าทุกวันนี้เวลาเราเป็นผู้ประกอบการเองไม่ว่าจะกิจกรรมธุรกิจใดๆก็เราที่ทำตามอยู่อะค่ะถ้าเป็นไปได้เนี่ยเวลาเราทำธุรกิจเราก็จะต้องมีการประเมินดูว่าธุรกิจที่เราทำอยู่เนี่ยมันส่งผลกระทบหรือว่า impact ในรูปแบบอะไรบ้างซึ่งจริงๆเครื่องมือที่เป็นที่รู้จักดีก็คือตัว ESG ในรูปแบบของตัว economic social แล้วก็ตัว environment เนี่ยก็ถือว่ามันเป็นไกด์ไลน์ที่ดีนะคะที่ทำให้เราดูว่าไอ้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันมีแกปอะไรที่เราสามารถแก้ไขปรับปรุงแล้วก็พัฒนาไปให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราทำอยู่เลยว่าเพราะว่าในเรื่องของตัว biodiversity เนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องขอความร่วมมือจากทุกๆภาคส่วนเพราะว่าเราอยู่ในระบบนิเวศเดียวกันเราอยู่ใน ecosystem เดียวกันอันนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญมากคือถ้ามีอะไรที่เราช่วยเสริมช่วยพัฒนาช่วยลดได้เนี่ยก็อยากจะสนับสนุนให้มุ่งทำไปเลยแต่ถ้ายังไม่ได้มันก็มีหลาย initiative อะค่ะอย่างที่คุณชันราบอกเนี่ยเราก็อาจจะสนับสนุนผ่านในรูปแบบของ financing แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะเกิดอีกประเด็นหนึ่งที่พูดถึงตามมาในเรื่องของ green watching ด้วยเช่นกันนั่นหมายความว่าการ communicate กิจกรรมใดๆก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นส่งเสริม CSR อะไรอย่างเงี้ยค่ะควรทำออกมาในรูปแบบที่แสดงออกถึงความจริงใจแล้วก็มีส่วนร่วมในกิจกรรมนั้นๆด้วยแล้วกันนะคะเพราะว่าถ้าในส่วนของการทำพวก product certification ไม่ว่าจะในรูปแบบของ carbon credit renewable energy certificate หรืออื่นๆใดๆก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายที่สุดแล้วเวลาเราทำโครงการเนี่ยเราต้องพิสูจน์ออกมาให้เห็นว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ส่งผลได้จริงมันเรียลมันมีความเป็น additional มันไม่ใช่สิ่งที่ทำขึ้นอยู่แล้วตามสิ่งที่เราทำเป็นปกติหรือว่า business as usual อะค่ะแล้วก็โครงการหรือกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่ที่เราทำอยู่อะค่ะมันต้องเห็นได้ว่ามันสามารถตรวจวัดได้จริงมีผู้ตรวจสอบได้จริงถ้าเกิดคุณสามารถทำได้ทั้งหมดตามบริบทพวกนี้ค่ะมันก็จะช่วยแสดงให้เห็นว่าเราเนี่ยมีส่วนร่วมแล้วก็ส่งเสริมให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพที่เกิดขึ้นในคอมมูนิตี้ของเราได้ดียิ่งขึ้นนะคะ Thank you so much. In summary, I would like to conclude the today forum and also our last session on conclusion about how the private sector we can show that we can do the strengthening of the biodiversity conservation ecosystem in Thailand and listen to the example around the world. We need to be very careful to develop the way how to enable the ecosystem that need, even is underway to go, is undertaken. But it is good time now that we have a lot of rich experience and it's a good time to move on together with the government that they develop the new policy to be announced very soon by the end of next month. And hope that today we are ending the session now and we have aspiration a lot from both of you. Thank you, Dr. Chandra from the RICOF and thank you, Kunladapon from the South Pole. We will require a lot of philosophy shift
in the nature-centric outlook. And this is a good mindset change together that we are now care the nature. And it's going to be prioritized over the short-term profitability. And also we will gain the environment impact very soon. Thank you so much. Thank you so much ขอบคุณ Thank ค่ะ you very much. Thank you for this opportunity. Very, very useful, in fact. Thank you very much. Really appreciate that. Thank you. Thank you.